El edificio de la Audiencia Provincial de Lugo se someterá a una serie de obras de eficiencia energética. Se sustituirán los tubos fluorescentes por luminarias LED y se intervendrá en la carpintería y la fachada. Facemos un investimento, bueno, creo que non é pequeno, de máis de 300.000 euros eh, que se enmarca dentro de eficiencia energética, pero que vai buscar eh, bueno, pues, cambiar un, un número importante de de puntos de iluminación por iluminación LED e tamén no tema dos sillamentos térmicos, eh, cambiar moitas ventanas, eh, facer intervencións na fachada, de xeito que eh, este edificio se xa totalmente eficiente do punto de vista energético. Las obras estarán terminadas antes de finales del primer semestre del próximo año.